Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Ngepel pan depan sini meda ya. Ta' ghun dâ' iyâ ka masjid, Rul. Ambil sè cocok, Rul. Tolès notan di kebbhun kala'. Kentak siun nang ngepel aku. Tambah stamina, tambah. Oke. Yang kan bagian mas kram pipi, Bang. Don, taruh, Don, buka, Don. Tana, Don, tè. Nah, udah, Don. Tampar pasang, no. Wah, tampar ta' èpasang, kok. Jâgâ, mau Bluetooth, mare. Mare mon jâgâ gigi mong sè ngala, mon kamu. Nyobuka dia. Aja, kamu ngitung rowa lah. Biasa. Lu padâ apa ghâllu, Mot? Biar main. Kanan, Mot. Salah, salah juga, ya. Kanan, Mot. Masa? Ini, ini. Kadhi jhâ' kronilon rèya. Sepet bânnya' nèka. Nyawa betul. Iya. Ada apa mau kasihan? Kok antara-antara. Sobu. Nyatan cokok untuk sobu. Cokok, Bung Rasa. Tahu-tahu bakal tahu. Waduh, waduh. Kejadian horor. Terus nyaman. Iya, kisah. Iya, iya, beri kok.